evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Congress khan Delhi pra Nagaland ke remote control kuri ase koi kena Prime Minister Narendra Modi pra BJP NDPP joint rally Chumukedima te koishe. Nagaland BJP party pra Congress ke debate kuribole challenge kurishe, hoile bi debate kuribole nijor bhoi khai ase koi kena senior Congress leader and Lok Sabha member Dr. Shashi Tharoor pra koishe. Wokha aru Mokokchung district te pre-poll violence uthi thaka nimite Section 144 CrPC impose kurishe. State border opor te eku pressure nalobo koi kena Manipur Chief Minister N Biren Singh pra koishe. Prime Minister Narendra Modi aji Chumukedima te joint public rally BJP aru NDPP election rally loishe. Prime Minister Modi pra speech te Congress ke attack kuri kena koishe ki Grand Old Party Congress Nagaland ke Delhi pra remote control kuri kena ahishe aru North East ke ATM nishina cholaishe koishe. Congress rule kura time te Nagaland te political instability thakishe aru Congress party North East ke Delhi pra remote control kuri kena thakishe koishe. Region karne development funds bi Congress khai dishe aru dynasty politics Delhi pra Dimapur tak cholai kena ahishe koishe. Prime Minister Modi koishe ki BJP laga mantra Nagaland nimite peace, progress aru prosperity ase, itu karne BJP uthi ase aru sob bisas kuri ase koishe. NDA government Nagaland te permanent peace loi ahibole kuri ase aru AFSPA bi state pra completely hatai dibole kam kuri ase koishe. BJP technology cholai kena North East region pra corruption hatai dishe aru Prime Minister Kisan Samman Nidhi scheme under te directly bank account te poisa pathai ase koi kena janaishe. Opposition ke attack kuri kena Modi koishe ki Congress leaders Delhi te thaki kena kitiaba bi Nagaland ke nasai aru state te stability aru prosperity lui ahibole eku mon de nai koishe. Congress sodai Delhi te bohi kena remote control nishina Nagaland government cholai ase. Itia Nagaland manu sob BJP government ke trust kuribole shuru hoishe koishe. Senior Congress leader aru Lok Sabha member Dr. Shashi Tharoor pra BJP ke question kuri kena hudishe ki karne BJP debate kuribo koa pra polai ase. BJP pra first Congress ke challenge kurishe kintu nijor debate kuribole bhoi khai ase koi kena koishe. Tharoor koishe ki BJP pra Congress ke challenge kurishe aru manifestos opor te debate khelibole koi kena challenge dishe. Congress party pra challenge accept kurishe aru tinta issues laga jawab first mangishe. Naga political issue laga solution, Article 371A protect kuribole aru JDSSM pra Christians ke ST list pra delist kuribo koa kotha to condemn kuribole. BJP debate kuribole challenge nijor kurishe aru pichete nijor debate nakuribo koa ki karne iman tak bhoi khai ase koi kena Tharoor pra hudishe. Clean Election Movement under NBCC pra debate kuribole platform dibo koishe. BJP itu offer welcome kuri kena Congress pra debate accept kura offer BJP khushi pra welcome kuribole lagishe. Kintu ulta BJP debate pra polaishe aru BJP candidates common platform te bi kotha kuribole namani kena ase koi kena Tharoor pra janaishe. Nagaland bitor te election related violence cases every day uthi kena jai ase. Mokokchung district under te February 21 rati te hua incident ekjun muri jaishe. Mokokchung aru Wokha district bitor te kunba areas te authorities pra Section 144 CrPC enforce kuri di kena ase violence control kuribole. Mokokchung te Chungtia Busti pra Imkong Chiba Kichu laga dead body pa pichete authorities pra rival candidates laga supporters mara mari kura nohobole karne Section 144 CrPC lagai dishe. 24 Anget Yongpang Assembly Constituency pra NDPP aru BJP supporters majote pathor phela aru firing hua khobor paishe rival parties majote. Dusra khobor te NDPP Mokokchung Media Cell pra koishe ki taikhan laga convoy ke rival party supporters pra attack kurishe aru jhagра kura time te rival party pra guli bi cholaishe koishe. NDPP party workers kunba jokhom hoishe koi kena report kurishe. Wokha district te bi 37 Twi aru 38 Wokha Assembly Constituency te rival political party supporters mara mari jhagра kura khobor paishe. Nagaland laga 14 Legislative Assembly te NDPP BJP ke election jitai dibole convener of North East Democratic Alliance and Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aru Nagaland Chief Minister Rio BJP aru NDPP laga maiki candidate nimite election rally address kurishe. Sarma aru Rio NDPP candidate Salhoutuonuo Kruse 8 Western Angami, Hekani Jakhalu 3 Dimapur 3 Assembly Constituency, respectively aru Kahuli Sema BJP candidate 32 Atoizu Assembly Constituency pra tai khan tinjon nimite campaign kurishi. Crusade nimite Capital Cultural Hall Kohima te rally address kuri kena Sarma maintain kurishe ki Nagaland te maiki candidate ke 60 years te first time ticket di kena BJP aru NDPP history create kurishi. Sarma Rio ke etu decision khali women empowerment aru gender equality ekla nohoi kena maiki khan ke state ke lead kuribole opportunity dia khushi janai dishi. Sarma stress kurishe ki sob North East state khan development, poverty alleviation aru bhal rasta aru airways connectivity nimite kam kuribole lage. Kile mane North Eastern states khan sob connected ase koishi. Icha ase ki next 5 saal to Naga issue nimite final solution olabole koshish kuribo koi kena convener of North East Democratic Alliance and Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pra koishi. Nagaland State Disaster Management Authority pra social media te earthquake ahibole ase koi kena manu khan ke bhoi khilai thaka to misa ase koishi. Ekta message clip te February 26, 2023, 12 baji din te 31 seconds nimite earthquake ahibo koi kena claim kuri ase koishi. Press release te NSDMA Joint CEO Johnny Rongme public ke inform kurishe ki warning circulate hoi kena social media te jai thaka to government unauthenticated nohoile bi authorized agency pra nohoi koishe. NSDMA state kurishe ki etu warning to eku authorized nodal agency juntu pra country te seismic activity monitor kure, like National Centre for Seismology, Ministry of Earth Sciences, Government of India logote eku connection nai koishe. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra Manipur Assembly te kali janaishe ki government state laga border issue opor te eku pressure nalobo koishe. Itu to Manipur laga Mao manu khan ke Southern Angami Public Organization pra Nagaland bitor te ban kuri dia to bishi sensitive ase aru tai laga government itu issue to commitment pra solve kuribole koshish kuri ase koi kena N Biren Singh pra House te koishe. Olop din age te Congress member K Ranjit Singh pra itu matter opor te Chief Minister Biren Singh laga attention draw kurishe. Singh janaishe ki itu issue to bishi sensitive ase. Kozuru area juntu Dzukou Valley laga osor te ase, tate jamala olai thaka to important issue ase. Itu nimite government khan neighboring state Nagaland logote relation eku disturb nakuri kena solve kuribole kuri ase koishe. Union Ministry of Home ke bi inform kurishe aru Ministry of Home Affairs pra manu khan ke full proof security provide kuribo koi kena assure kurishe koi kena Manipur Chief Minister N Biren Singh pra koishe. Sports news te 14 Open Naga Wrestling and First Belt Wrestling Championship to Naga Wrestling Association laga aegis under te March 17 aru 18 te State Stadium Dimapur te lubole ase. Naga Wrestling Association President Dr. Hiabe Ziliang AMK Building te press conference address kura time te janaishe ki itu sal event itu Dimapur te loa to Naga style wrestling aru belt wrestling styles promote aru encourage kuribole nimite ase koishe. Tai bi aru janaishe ki itu event Dimapur te loa laga dusra reason to Naga manu khan ke itu event ahi kena sabole karne ase koishe. Hiabe koishe ki itu event pra jawan athletes khan ke sports laga field te encourage kuribole, especially Naga wrestling laga art te itu nimite ase koishe. Association inform kurishe ki itu event laga form submit kuribole last din to March 13, 2023 ase koishe.